¿Qué es la cilindrada? La cilindrada es el volumen total de aire y gasolina que le cabe a un cilindro dentro de un motor. Para que lo entiendas más fácil, imagínate este vaso. Lo llenas de aire y gasolina. Ahora imagínate este otro vaso. Este va a explotar más fuerte y más potente. La cilindrada se calcula en centímetros cúbicos. Y para que llegues a ese resultado, tienes que entender esto. Te presento a mi compa, el cilindro. Este está compuesto por un diámetro y una altura.